Ek thaimor mazé zettún niki Rohingyare nizam mara aijjé, e thaimor mazé Busidongottu uggúa abas uiththé. Zibá niki Bormar siyasotor mazé Rohingyalla ebbe doromoró abas boinné. Añára ó hástir hotá hoóidde zibár nam niki Abdul Goffar, uggúa siyasotdar, maistor, zibáye Rohingyar hamoré nizamor sáte goijjé. Ibár foidaic óilde 1910or mazé Busidongor Rohingya dong hoóde fara iyanot ar ibár fonná fora cúru goijjé dé, Chittagong túlota cúru goríyore University of Dhaka ar Aligarh University mazé fonná foijjé. Ibáye íbar feca hísafe fonná fora ar maistori goráttun cúru goijjé. Ibáye buijjé dé fonná fora iyan wahéd kamiyab óibar torika de yián. 1947or mazé Burma Constituent Assembly mazé membar hísafe hamoré cúru gorí baade Bormaye azadi fai 1948or mazé parliamentor hamoré cúru goijjé. Bormar ek lomboror president Seicho Thaihode ibáye Abdul Goffarore Arakan Inquiry Commissionor mazé Arakanor hókumotor babote discuss goríbolla buli zimmadari diyé. Baade U Nur hókumotor mazé Ministry of Healthor mazé Parliamentary Secretary hísafe yó zimma adai goijjé. Ibár ebbe dhoóñr Rohingyarore kamiyabi ham óilde zettó mazé niki ibáye 1948or mazé Rohingyare koum hísafe mani lobolla ekkán habos leikké. Habosor mazé ki leikké óile Rohingya hoóde ibá uggúa koum zibáttu niki tarik asé, language asé, iínoré fura decitta hísafe mani loón sa, en hoiyóre aris goijjíl dé. Ibá 1966 mazé entekal óiye, zibá niki mori zaileyó ibár tarikor dó miras táigiyé.